a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh jaˇ te ve yoˬ le. Ngaˬ hui 2025, 2026 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hkawˇ kaˇ ha mawˬ hk'oˆ teˇ caˉ te leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon g'a k'awꞈ hpfuhˇ g'a k'awꞈ mawˬ daꞈ ve pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ pawˆ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˬ Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 23 ka naˆ ehˉ 11 te leh 12. Yawˇbaˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 23 ka naˆ ehˉ 11 te leh 12. Yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve yaꞈ k'aw hk'aˇ suh ngaˬ lehˬ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo to k'ai chehˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ kaꞈ laꞈ sha paˉ laꞈ mehˍ paˉ hpawˇ lo maˇ suhˉ k'ai jaw. G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ te chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh ngaˬ te k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh maˇ te. Chi ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te awˬ lawn lonˉ te leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ gaˇ le k'oˆ k'o, tuꞈ hkanˍ ha g'awˇ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha bon naꞈ laˇ chehˇ ve, tuꞈ hkanˍ ha g'awˇ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha bon naꞈ laˇ chehˇ ve k'oˆ leh, awˬ lawn lonˉ te leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui 2025, 2026 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi hk'e k'o ngaˬ hui hk'awꞈ teˇ hkoˇ kaꞈ gaˬ la chehˇ-oˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ hkuiˉ peuˬ htaˇ taˍ leh ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ maˇ heˆ, ngaˬ hui miˬguiˬ teˇ peˆ ma awˬ hk'aw lo, teˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw, teˇ mvuhˇmiˬ le le awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hpehꞈ bawˬ dawˇ ha tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui online hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Facebook hk'aw naˉ le g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'o kaꞈ ngaˬ hui shehˆ awˇ ha pa awˬ hk'aw htaˇ ngaˬ hui nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬ heˆ ve htaꞈ pa taw leh chaw maˇ chaweh suh ve yoˬ. Iˉ kaˆ htuꞈ ve htaꞈ pa taw leh chaw maˇ chaweh suh ve yoˬ. Tuꞈ hkanˍ jaˇ ve yoˬ. Ha g'awˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ ha lehˬ ha k'a te leh, mvuhˇ hpeuꞈ naˉ le ha lehˬ ha k'a, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ pyawˬ pyawˬ sha sha te leh te chehˇ-a htawˇ kaꞈ, mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw ceh ngaˬ hui မိသားစု စုံစုံညီညီ hpehꞈ chehˇ ve kaꞈ le, hpaˇ hpaˇ ngaˇ ngaˆ hpehꞈ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teˇ hpaˍ g'a sho k'ai ve yoˬ. A shu haꞈ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw ceh tiˉ le, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ k'o hk'a peu-eˬ miˬ heˆ kuiˬ awˬ hk'aw paˇ k'ai ve, iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo paˇ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a loˍ tuꞈ hkanˍ ha g'awˇ ve g'a hpfuhˇ jaˇ ve law mehˍ le. Oˇ hk'e le hk'a shuˍ shuˍ, oˇ ve g'a hpfuhˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo meh, tuꞈ hkanˍ ha g'awˇ kuiˬ g'a hpfuhˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo meh nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ paˇ k'ai ve laˇ k'oˆ leh k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ heˆ law mehˍ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ hehnˇ jaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ chaweh paˇ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi peuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo htawˇ, oˇ hk'e le hk'e cawˬ cawˬ maˇ g'a hkanˍ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ oˬ ve i awˬ ve awˬ hk'e, teˇ g'aˇ teˇ law nyi nyi law te leh g'a hkanˍ ca chehˇ a tuˬ ve yoˬ le, g'a hkanˍ chehˇ a tuˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e le g'a hpfuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a ma pa taw leh chi hk'e le g'a hpfuhˇ ve le. A ma pa taw leh ngaˬ meh chi hk'e le hpehꞈ laˇ ve le k'oˆ leh, ngaˬ hui na nyi hkawˇ teˇ hpaˍ na nyi puiˉ ve yoˬ le. Na nyi ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ na nyi ve yoˬ le. Ngaˬ hui tuꞈ ve hkanˍ ve a ciˉ g'a hpfuhˇ laˇ kaꞈ le, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui na nyi hkawˇ teˇ hpaˍ na nyi puiˉ ve yoˬ le. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ lawn ngaˬ hui nyi gaˇ ve yoˬ. A shu htaꞈ awˬ lawn lonˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yawˇbaˆ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇbaˆ awˬ lawn ngaˬ hui ngeh chaweh k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'e a shu htaˇ g'aw k'ai taˍ ve hk'a shuˍ le, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ yawˇ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve, daꞈ kehˬ jaˇ ve, teˇ pawˆ kaꞈ yawˇ laꞈ sha paˉ kaꞈ laꞈ mehˍ paˉ kaꞈ maˇ suhˉ k'ai jaw. Peuˬ law k'o, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, yawˇ ve a loˍ aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Peuˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha kaꞈ Yawˇbaˆ naˉ nyi le yawˇ awˬ hk'oˆ yonˍ ve, yawˇ awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve htaꞈ G'uiˬsha hk'e yonˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, neˇ haiˬ Saˍtanˍ Yawˇbaˆ awˬ hk'oˆ beˬ tcuh lawˇ tcuh ve a hkaw-anˬ piˇ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ kaꞈ lo nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aw k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ yaˇ teˇ hpaˍ, yawˇ ve ceˇ teˇ hpaˍ kaꞈ mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw ceh tiˉ sho k'ai ve yoˬ le. Oˇ hk'e yawˇ awˬ paˇ chehˇ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha chiˇ baˬ tuˬ hk'a gaˬ kaꞈ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Yawˇbaˆ awˬ hk'e chi hk'e le G'uiˬsha chiˇ baˬ ve, G'uiˬsha geh jaw k'ai ve, oˇ hk'e le teˇ hpaˍ maˇ te taˉ law mehˍ le. Yawˇ hk'e shaꞈ leuˉ leh aꞈ kehˉ leuˉ leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ yawˇ hk'e ka tiꞈ yeˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ yawˇ g'aˇ va chehˇ ve, yonˍ hehnˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ leh meuˇ yawˇ nuˇ pfuhˇ ve awˬ bon G'uiˬsha k'awꞈ naꞈ piˇ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chaw k'oˆ lo nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, na nyi hkawˇ teˇ hpaˍ na nyi puiˉ ve yoˬ le. A ma pa taw leh, G'uiˬsha htaꞈ hk'e caˍ caˍ yonˍ tcuhˆ hehnˇ jaˇ ve, yawˇ ve a loˍ aꞈ kehˉ G'uiˬsha a loˍ aꞈ te ve, G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ meh. A ma pa taw leh hk'e caˍ caˍ tuꞈ hkanˍ dawˇ haˍ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ tcuh ve le. Aꞈ kehˉ leuˉ leh a ma le k'oˆ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le teˇ pawˆ teˇ yanˇ chehˇ haꞈ naˬ gawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma maˇ sha hpehꞈ bawˬ jaˇ mehˍ le. A tcuhˉ oˉ k'oˍ na laˇ ve maˇ k'oˆ, awˬ to hk'aw teˇ ceuˬ ceuˬ g'a hkanˍ caˇ ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'e hpehꞈ bawˬ jaˇ. A ma pa taw leh ngaˬ htaˇ chi hk'e le ca hpehꞈ la ve le. A loˉ oˉ k'oˍ na jaˇ, a loˉ chehˇ haꞈ jaˇ, a ma hk'e caw caw hpehꞈ laˇ ve le k'oˆ leh, dawˇ puiˉ ve yoˬ le. Oˇ hk'e le hk'a shuˍ shuˍ le, Yawˇbaˆ kaꞈ nyi nyi sheˍ. Ngaˬ hui shaˉ chu tawˆ jaw ve chaw k'o suhˍ tuˬ ve yoˬ le. Teˇ maˬ ceh chi hiˉ ceh ca tawˆ a laˇ kaꞈ ngaˬ hui naˬ jaˇ mehˍ le. Nyi nyi sheˍ, yawˇ awˬ to hk'aw lo teˇ to ma le ngaˬ hui shaˉ chu teˇ hpaˍ tawˆ piˇ ve, a ma pa taw leh hk'e caˍ caˍ a naˍ naˉ le g'a hkanˍ caˇ tcuh ve le k'oˆ leh ngaˬ hui na nyi hkawˇ teˇ hpaˍ na nyi puiˉ ve yoˬ. Ponˬ law k'o, Yawˇbaˆ liꞈ htaꞈ k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ beˬ tcuh lawˇ tcuh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ meh hehnˇ jaˇ law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Leuˉ hehnˇ jaˇ law mehˍ le. Oˇ hk'e le hk'e caw caw Yawˇbaˆ hk'e caw maˇ g'a hkanˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ yawˇ chehˇ kuiˬ chehˇ leh ngaˬ hui loꞈ leh hkanˍ caˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve chi G'uiˬsha yawˇ htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Ponˬ law k'o, a ma pa taw leh G'uiˬsha meh Yawˇbaˆ awˬ hk'oˆ hk'e caˍ caˍ lawˇ nyi tcuh ve le k'oˆ leh ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, a shu htaˇ ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ ve htaꞈ nyi nyi sheˍ le. Yawˇbaˆ awˬ hk'e yawˇ awˬ hk'oˆ awˬ ka tiꞈ yeˬ ve htaꞈ yawˇ suhˍ jaˇ ve yoˬ le. Ponˬ law k'o, ngaˬ hui Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ ehˉ 8 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, Oˇ htaˇ G'uiˬsha lehˬ, Nawˬ ngaˬ ve awˬ ceˬ Yawˇbaˆ htaꞈ mawˬ chehˇ-aw laˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ hk'e ka tiꞈ yeˬ leh daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh haiˬ ve kanˉ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ, shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ taˍ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Saˍtanˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Nyi nyi sheˍ. G'uiˬsha awˬ hk'e Yawˇbaˆ htaꞈ neˇ haiˬ Saˍtanˍ htaꞈ lawˇ nyi tcuh ve awˬ hk'e, yawˇ awˬ hk'oˆ Yawˇbaˆ awˬ hk'e ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ shiˍ ve yoˬ. Yawˇbaˆ awˬ hk'e yawˇ awˬ hk'oˆ htaꞈ yonˍ tcuhˆ hehnˇ jaˇ ve k'oˆ htaꞈ yawˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw leh yoˬ le. Chi ve lawˇ nyi tcuh ve awˬ hk'e ngaˬ hui aꞈ kehˉ leuˉ leh yawˇ awˬ hk'oˆ yonˍ tcuhˆ hehnˇ la tuˬ, yawˇ awˬ hk'oˆ စစ်မှန်သောယုံကြည်ခြင်း naˉ ne le, awˬ tehˬ awˬ na ve yawˇ htaꞈ yonˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ca mawˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e lawˇ nyi tcuh ve awˬ ceuˬ awˬ hk'e aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui ve yonˍ tcuhˆ htaꞈ uiˍ la heh la tcuh gaˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ aꞈ kehˉ leuˉ leh daꞈ kehˬ tcuh gaˇ ve htaꞈ pa taw leh k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ ehˉ 7 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, aˬ miˍ awˬ hk'aw lo shi htaꞈ lawˇ nyi ve hk'e, tuꞈ ve hkanˍ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ hui yonˍ ve nyi ma htaꞈ lawˇ nyi tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui shi k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, suhˉ ehˍ daꞈ kehˬ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ hk'e mvuh a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a ma te le k'oˆ k'o, yawˇ ve awˬ shuˉ ehˉ awˬ hk'e awˬ meuˇ awˬ meuˇ awˬ meuˇ yawˇ k'ai leh le, ponˬ laˬ htaˇ daꞈ kehˬ, shehˆ kehˬ ve htawˇ kaꞈ awˬ meuˇ meuˇ awˬ shuˉ yawˇ k'ai leh awˬ shuˉ maˇ daꞈ daꞈ hk'e k'ai ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'e aˬ miˍ awˬ kuiˉ awˬ haiˉ teˇ hpaˍ cawˬ la ve htaꞈ aˬ miˍ te leh ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ te piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ la ve le. Awˬ kuiˉ ehˉ chiˉ cawˬ kaꞈ hk'a dehꞈ aˬ miˍ k'awꞈ te a leh, hk'a dehꞈ k'awꞈ gu dawˆ piˇ a k'o a ma te le k'oˆ k'o, aꞈ kehˉ leuˉ leh k'awꞈ daꞈ la ve naˉ ne le, k'awꞈ daꞈ la ve, aꞈ kehˉ leuˉ leh k'awꞈ nyi lu diˬ la ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ ceˇ. G'uiˬsha awˬ chi hk'e le lawˇ nyi tcuh ve awˬ hk'e a ma te le, ngaˬ hui ve yonˍ ve htaꞈ aꞈ kehˉ, ngaˬ hui ve yonˍ hk'aˇ htaꞈ aꞈ kehˉ leuˉ leh uiˍ la heh la tuˬ awˬ pon, daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Ponˬ law k'o, ngaˬ hui htaꞈ aꞈ kehˉ leuˉ leh daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Oˇ hk'e le, Yawˇbaˆ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'e yawˇ htaꞈ hk'e caˍ caˍ lawˇ nyi piˇ ve htawˇ, G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'oˆ hk'e caˍ caˍ tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ tcuh ve htawˇ kaꞈ, yawˇ hk'e G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve maˇ mehˉ k'ai law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Nyi teˇ pawˆ kaꞈ laꞈ sha paˉ laꞈ mehˍ paˉ hpawˇ lo yawˇ maˇ suhˉ k'ai jaw ceˇ. Ponˬ law k'o kaꞈ, yawˇ ve, ngaˬ ve a loˍ aꞈ kehˉ yawˇ ve a loˍ htaꞈ te ve ceˇ. Yawˇ ve a loˍ aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e htaꞈ pa taw leh awˬ leh meuˇ yawˇ hk'e chaw yaˇ dawˇ taˍ ve aꞈ kehˉ le G'uiˬsha awˬ bon maˇ chaweh k'awꞈ naꞈ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve le. Tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ bon maˇ chaweh k'awꞈ naꞈ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Oˇ kaꞈ ngaˬ hui na nyi hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ cawˬ la puiˉ ve yoˬ. A ma pa taw leh hteˇ cawˇ jaˇ ve chaw, hteˇ ve cawˇ ve chaw awˬ hk'aw lo tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ tcuh ve le, tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ tcuh ve le k'oˆ leh, ngaˬ hui k'awꞈ na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'e ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a ma pa taw leh chi hk'e le g'a hkanˍ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chaꞈ nyi tuˬ, teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ le. Chi hk'e le hpfuhˇ la tcuh ve awˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ aꞈ kehˉ leuˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ gaˇ ve law. G'uiˬsha aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui ve yonˍ tcuhˉ htaꞈ uiˍ la heh la daꞈ la tcuh gaˇ ve law. Aꞈ kehˉ leuˉ leh G'uiˬsha ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ yawˇ awˬ paˇ lo jiˆ laˬ tcuh gaˇ ve law. Yawˇ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ tcuh gaˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'e a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi leh k'awꞈ chaꞈ nyi leh G'uiˬsha paˇ lo leuˉ leh jiˆ loꞈ e tuˬ loˍ ve law le. Ngaˬ hui oˇ hk'e te htaˇ le, G'uiˬsha awˬ hk'e a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aw k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ, tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ kuiˬ awˬ hk'aw ceh tiˉ G'uiˬsha awˬ hk'e maˇ k'a suh tcuh laˇ law mehˍ le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'e teˇ ceuˬ maˇ heˆ teˇ ceuˬ hpfuhˇ tcuh laˇ peuˬ htaˇ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ nawˬ hui, ngaˬ hui teˇ hpaˍ, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ ve law mehˍ le. Peuˬ law k'o, chi ve Yawˇbaˆ liꞈ htaꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ la le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chaweh ba tawˆ hti tawˆ la ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ law k'o, nyiˇ maˬ teˇ maˬ a ma le k'oˆ k'o, yawˇ meh aꞈ kehˉ leuˉ leh yonˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ hk'e nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ baˆ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, hk'aˬ hk'e te henˇ yuˬ g'a le k'oˆ k'o, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ law k'o, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇbaˆ ve liꞈ htaꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ hk'e hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Yawˇbaˆ lehˬ oˇ neˇ haiˬ beˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ leh teˇ ceuˬ maˇ heˆ teˇ ceuˬ ca k'a suh puiˉ law k'o lehˬ, chi hkui hk'a gaˬ ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ, teˇ hkui hk'a gaˬ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ ve maˇ heˆ law mehˍ le. Awˬ leh meuˇ k'o, a ma le a shu htaˇ k'oˆ k'ai taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo nyiˇ pfuhˇ ve awˬ bon G'uiˬsha k'awꞈ naꞈ piˇ taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve ponˬ laˬ taˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ nyi peuˬ teˇ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ Yawˇbaˆ hk'e caw caw g'a hpfuhˇ ve, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ g'a hpfuhˇ ve k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yawˇbaˆ hk'e caw caw ngaˬ hui awˬ hk'e maˇ g'a hpfuhˇ htawˇ kaꞈ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'e teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ, teˇ g'aˇ teˇ law nyiˇ g'aˇ nyiˇ law te leh, haˍ ve awˬ g'a hpfuhˇ chehˇ ve chaw teˇ teˇ ve yoˬ le. A shu teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le hk'a sha sha a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve maˇ oˬ ve awˬ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ taˍ le. Oˇ hk'e le g'a hpfuhˇ ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ, a ma pa taw leh ngaˬ htaˇ chi hk'e g'a hpfuhˇ tcuh laˇ ve le. A ma pa taw leh ngaˬ awˬ hk'oˆ htaˇ, ngaˬ ve yehˬ g'uiˬ yaˇ k'a yaˇ htaˇ, ngaˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaˇ chi hk'e hpehꞈ tcuh laˇ ve le k'oˆ leh, na nyi hkawˇ teˇ hpaˍ na nyi puiˉ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ htawˇ G'uiˬsha awˬ shu htaˇ k'oˆ k'ai taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ maˇ baˬ taˇ laˇ law mehˍ le. Ngaˬ hui maˇ hkanˍ g'aˇ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˇ piˇ laˇ law. Oˇ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ teˇ ceuˬ maˇ heˆ teˇ ceuˬ awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a jawˬ jawˬ te leh hkanˍ caˇ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Peuˬ law k'o, ngaˬ hui oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh a shaꞈ k'awꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'a hpuˇ chehˇ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ceh tiˉ ngaˬ hui g'aw nyi leh hk'aˇ chehˇ a ve aꞈ kehˉ le, g'a hpuˇ taˍ ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'e, oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'e hk'a dehꞈ nyi mawˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'e G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi chehˇ leh teˇ nyi le le teˇ yanˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a jawˬ jawˬ hkanˍ caˇ leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ hk'aˇ chehˇ a ve aꞈ kehˉ le, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'aw nyi chehˇ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ bon naꞈ laˇ chehˇ ve aꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ caˇ puiˉ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Nawˬ ve awˬ bon maˇ jaˇ ve htaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui ca chiˇ mvuh leh maˇ pui taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn meh ve k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui htaꞈ tsuhˇ beuꞈ awˬ co-e miˬguiˬ hk'oˆ lo k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, beˬ tuˬ lawˇ tuˬ tuˬ hkaꞈ dawˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, laꞈ mehˍ laꞈ shaˉ awˬ hk'aw lo maˇ chaweh cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ tcuh laˇ htawˇ kaꞈ maˇ hkanˍ g'aˇ lawˬ lawꞈ ve awˬ ceuˬ nawˬ maˇ piˇ laˇ ve pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui htaꞈ nawˬ teˇ ceuˬ maˇ heˆ teˇ ceuˬ awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve pa taw leh kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. G'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ A pa G'uiˬsha g'a hpuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ geh hk'a geh toˇ k'ai leh, hkanˍ g'aˇ lawˬ lawꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ, A pa-oˬ. A menˬ.